Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Пелиты Сабинӕ уе зӕр хорз, абон цӕуыл ныхас кӕндзыстӕм, уый тыххӕй фӕнысан кӕндзынӕн. Тӕссаг низ кӕмӕ рабӕрӕг, уыдоны нымӕц республикӕйы сси 3706. Ивгъуыд суткӕмӕ коронавирусӕй рынчынтыл бафтыд ноджы 30. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнты тыххӕй радзурдзыстӕм. Кӕронмӕ нӕ сарӕзтой, уӕддӕр сты асфальтӕй бындӕр ӕмӕ дзы ӕрцӕвӕнтӕ рауайы машинӕтӕн. Проект «Карта убитых дорог» фӕлгӕты Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ сбӕрӕг кодтой Мӕздӕджы уынгтӕ, се ргом аздӕхтой, цӕрджытӕ цы пырх фӕндӕгтӕй хъаст кӕнынц, уыдонмӕ. Цавӕр аиппытӕ раиртӕстой, уый тыххӕй базондзыстут. Техникон, сфӕлдыстадон, бӕстӕзонӕн ахуырадон, физкультурон, спортивон ӕмӕ ӕндӕр номинацитӕ «Сердце отдаю детям», зӕгъгӕ, конкурсы дыккаг къӕпхӕнӕн Дзӕуджыхъӕуы хатдзӕгтӕ скодтой. Райдайдзыстӕм ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕй. Тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны ныртӕккӕ ис 76 пациенты. Афтӕ сбӕрӕг кодтой коронавирус. Фараст рынчыны сты улӕфӕн аппаратты бын. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 19 сывӕллоны ӕмӕ карджын 11 адӕймаджы. Коронавирус рабӕрӕг кодтой фараст сывӕллонмӕ ӕмӕ карджын ӕртӕ адӕймагмӕ. Реанимацийы ис цыппар сывӕллоны. Республикон клиникон рынчындоны ныртӕккӕ ис 477 адӕймаджы. Референт-центры COVID-19 кӕмӕ сбӕрӕг кодтой, уыдоны нымӕц у аст адӕймаджы. Дыууын авдӕй сты улӕфӕн аппаратты бын. Цӕгат Ирыстоны афӕдзы райдианӕй майы онг цӕрӕнбынӕттӕ сарӕзтой 100 000 квадратон метры бӕрц. Республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз видеобастдзинады фӕрцы кусӕг фембӕлд сарӕзта Цӕгат Ирыстоны арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министр Тотыккаты Артуримӕ. Фылдӕр ӕргом аздӕхтой республикӕйы национ ӕмӕ федералон паддзахадон программӕты фӕлгӕты цы социалон объекттӕ арӕзт цӕуы, уыдонмӕ. Тотыккаты Артуры ныхӕстӕм гӕсгӕ, коронавирусы инфекци кӕй апарахат, уымӕ гӕсгӕ арӕзтадон комплексмӕ бахастой ивддзинӕдтӕ. Арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амындмӕ гӕсгӕ. Пандемийӕйы рӕстӕг регионы цӕрӕнуӕтты арӕзтад нӕ фӕкъаддӕр. Январӕй маймӕ сарӕзтой 100 000 квадратон метры. Эксплуатацийы радтой 99 258 квадратон метры цӕрӕнуӕттӕ. Уый фаронимӕ абаргӕйӕ 108% фылдӕр у. Фембӕлды рӕстӕг ма ӕрдзырдтой заводы поселоччы сывӕллӕттӕн цы рӕвдауӕндон аразынц, ууыл. Бынат дзы уыдзӕн 280 сабийӕн. Ацы ахуыргӕнӕндоны руаджы сывӕллӕтты рӕвдауӕндонмӕ рады лӕууын нал хъӕудзӕн. Тускъаты Таймураз куыд бафиппайдта, афтӕмӕй Уӕрӕсейы президент Владимир Путины амындмӕ гӕсгӕ цы национ ӕмӕ федералон проекттӕ ӕмӕ программӕтӕ скуыстой, уыдон хъуамӕ ӕххӕстгонд ӕрцӕуой. Уыимӕ ма социалон объекттӕ хъуамӕ дзуапп дӕттой ӕппӕт домӕнтӕн дӕр. 2000 фыццӕгӕм азы кӕронмӕ Цӕгат Ирыстоны фӕзындзӕн, зӕххӕнкъуыстӕн чи фӕраздзӕн, ахӕм социалон объекттӕ. Се хсӕн сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ, скъолатӕ ӕмӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ. Куыстытӕ баххӕст кӕндзысты сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министры хӕдивӕг Мургуаты Константин. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй цалцӕггонд ӕрцӕудзӕн Ногиры фыццӕгӕм скъола. Программӕмӕ гӕсгӕ ма дыууӕ ног рӕвдауӕндоны фӕзындзӕн заводы поселочы. Алкӕцыйы дӕр бынат уыдзӕн 280 сабийӕн, бӕстыхӕйттӕ уыдзысты дыууӕуӕладзыгонтӕ. Ныртӕккӕ Дзӕуджыхъӕуы Тельманы номыл уынджы аразынц бирӕуӕладзыгон хӕдзар. Эксплуатацийы йӕ ратдзысты 2002 фыццӕгӕм азы. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ дарддӕр бӕрӕг кӕнынц республикӕйы фӕндӕгты уавӕр. 2017 азӕй нырмӕ ӕххӕст кӕнынц сӕрмагонд проект «Карта убитых дорог», зӕгъгӕ. Картӕмӕ фӕндаджы уавӕры тыххӕй хъусынгӕнинаг бахӕссыны фадат ис республикӕйы алы цӕрӕгӕн дӕр. Ӕппӕт хъӕндзинӕдтӕ дӕр фронты уӕнгтӕ бахӕццӕ кӕнынц бӕрнон ведомствотӕн. Цавӕр аиппытӕ ссардтой Мӕздӕджы фӕндӕгты, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ, дӕттӕм ын ныхасы бар. Фурмановы номыл уынджы цы фӕндаг ис, уый бындуронӕй сцалцӕг кодтой 2010 азы. Йӕ уӕлцъар ын раивтой, фӕлӕ люктӕ домӕнтӕм гӕсгӕ нывылгонд не рцыдысты. Асфальты ӕмвӕзадӕй дӕлдӕр сты. Уый та домӕнтӕм гӕсгӕ раст нӕу. Фурмановы ӕмӕ Шевченкойы номыл уынгтӕ кӕм баиу вӕййынц, уым специалисттӕ фӕбӕрӕг кодтой цалдӕр хъӕндзинады. Здесь, знаете, нарушения грубейшие налицо. Здесь, во-первых, вновь отремонтированная дорога, но вместо того, чтобы ее уровень люка поднять до дороги, еще и налепили на этот люк очень много бетона, который уже начинает разрушаться. И тут же рядом с ним стоит люк, который вообще в уровень с дорогой не поднят. И все стекается туда. Поэтому То есть, получается, оба случая грубейшие, да, грубейшие нарушения в метре друг от друга. Это все надо исправлять. Дарддӕр Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ сбӕрӕг кодтой Октябры фӕндзай азы уынгӕн йӕ фӕндаджы уавӕр. Ам дӕр ӕй хӕрзӕрӕджы сцалцӕг кодтой. Фӕлӕ дзы цалдӕр люкы фӕндаджы уӕлцъарӕй цыппар-ӕхсӕз сантиметры дӕлдӕр сты. Шофырты ныхӕстӕм гӕсгӕ уый фӕндаггон змӕлдӕн хӕссы зиан. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст нӕу, люктӕ асфальты ӕмвӕзадыл скӕнын хъӕуы, кӕнӕ сӕ хъӕуы фӕндагӕй айсын. Хӕдтулгӕйыл цӕугӕ шофыртӕн хӕссынц къуылымпыдзинад, афтӕмӕй фӕндаггон фыдбылызӕй дӕр тӕссаг у. Иуӕй-иу уынгты люкты сӕртӕ асфальты бын фӕкодтой. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уый у уагхӕлд, иу сантиметрӕй уӕлдӕр кӕнӕ дӕлдӕр фӕндагӕй хъуамӕ ма уой. Уыимӕ ма ӕнӕмӕнг люктӕн сӕ алфамблай уа фӕндаг цӕрмӕгӕй конд у, уымӕй. Хетӕгкаты Къостайы номыл уынджы хъӕндзинӕдтӕ сбӕрӕг кодтой цалдӕр мӕйы размӕ. Уӕд дзы нӕ уыд къӕйдуртӕ. Ныр ӕппӕт аиппыты аиуварс кодтой, фӕлӕ люкты уавӕр раздӕрау у зӕрдӕхсаинаг. Железнодорожныйы уынджы ацы аз майы мӕйы дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ атыдтой. Ног фӕндаджы уӕлцъар уый аххосӕй хӕлд ӕрцыд. Хӕтӕлтӕ баивтой, фӕндаг та афтӕмӕй баззад. Абон федтам бирӕ люктӕ, уӕддӕр кӕронмӕ нӕ сарӕзтой. Уӕддӕр сты асфальтӕй бындӕр ӕмӕ дзы ӕрцӕвӕнтӕ рауайы машинӕтӕн. Стӕй мӕнӕ уынӕм, мӕнӕ мӕнӕ ахӕм нарушени дӕр скъахтой ног асфальт, ног фӕндаг, цӕмӕй йӕ быны баивой труба, фӕлӕ нырмӕ дӕр фӕстӕмӕ куыд уыди, афтӕ йӕ нӕ сарӕзтой. Ӕмӕ адӕм хъаст кӕнынц, ӕмӕ мах дӕр ёй фыссыстӕм. Фӕндӕгты уавӕры фӕдыл цы къуылымпыдзинӕдтӕ ссардтой, уыдоны тыххӕй Мӕздӕджы районы администрацимӕ фӕхабар кӕндзысты. Цыбыр рӕстӕгмӕ аиппытӕ хъуамӕ иуварсгонд ӕрцӕуой. Фӕндӕгты уавӕры тыххӕй фехъусын кӕнын у республикӕйы алы цӕрӕджы бон дӕр. Сӕрмагонд хъусынгӕнинаг бахӕссын хъӕуы Ӕппӕтуӕрӕсеон фронты проект Карта убитых дорог-мӕ. Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ. Хуссар ӕфсӕддон зылды фӕндзай ӕстӕм ӕфсады салютон дӕлхайӕдтӕ Уӕлахизы боны кадӕн сараздзысты салют дыууын цыппӕрӕм июны. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ ацӕудзысты Дзӕуджыхъӕуы. Артиллерион батареятӕ изӕры дӕс сахатыл фӕкӕндзысты ӕртын ӕхсты. Сармадзанты астиугонды ӕмӕ КАМАЗ-ы бындурыл арӕзт салютон хӕдтулгӕтӕ фейерверк суадздзысты 250 300 метры бӕрзӕндмӕ. Цӕрджытӕн сӕ бон фенын уыдзӕн алыхуызон ахорӕнтӕй алӕмӕты рӕсугъд салют. Ныртӕккӕ уал ӕфсӕддонтӕ аразынц тренировкӕтӕ ӕмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц бӕрӕгбонмӕ. Радиацион, химион ӕмӕ биологон хъахъхъӕнынады дӕлхайӕдтӕ та сараздзысты ӕфсӕддон техникӕйы дезинфекци. Дзӕуджыхъӕуы байгом кодтой цыртдзӕвӕн. Снысан ӕй кодтой 1940 дыккӕгӕм азы Цӕгат Кавказы адӕмтӕ фашистты ныхмӕ митинг кӕй сарӕзтой, уый номыл. Цыртдзӕвӕн бындуронӕй сцалцӕг кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты 75 азы бонмӕ. Слестгӕнӕн управленийы кусджытӕ ӕппӕт хъӕугӕ куыстытӕ дӕр баххӕст кодтой. Ногӕй раивтой плиткӕ, цыртдзӕвӕн цы тумбӕйыл лӕууы, уый. Мадзалы архайдтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕ, республикӕйы ветеранты советы ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы минӕвӕрттӕ, уыимӕ ма ӕрыгон армионтӕ дӕр. В августа 1942 года вот с целью мобилизации всех ресурсов, людских и таких, был подготовлен и проведен такой антифашистский митинг. Ну, даже количество участвующих на этом митинге более 3000 человек говорит о чем-то. Были руководители всех субъектов, были представители всего народа, рабочего класса, крестьянства, интеллигенции, руководителей субъектов, городов, республик, краев и так далее. Этот митинг, он в значительной степени мобилизовал всех. Ӕвзарӕн къамисты сӕрдартӕн радзырдтой ӕвзарӕн хайӕдты ифтонгады тыххӕй. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы домӕнтӕм гӕсгӕ хъӕлӕс кӕныны рӕстӕг хъуамӕ санитарон домӕнтӕ хӕст цӕуой. Ӕвзарӕн къамисы минӕвӕрттӕ ӕнӕмӕнг пайда кӕндзысты хи хъахъхъӕнӕн дзауматӕй, гамхудтӕй, ӕрмкъухтӕй ӕмӕ ӕндӕртӕй. Хъӕлӕсгӕнджытӕ ӕвзарӕн хайадмӕ сахаты дӕргъы уадздзысты 10 адӕймаджы. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ Конституцимӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл хъӕлӕс кӕныны бон райдайдзӕн дыууын фӕндзӕм июны ӕмӕ ахӕсдзӕн фыццӕгӕм июльмӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон хъӕлӕс кӕныны бон ацӕудзӕн гом арвы бын. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалистты ӕппӕт домӕнтӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ. Ӕвзӕрстыты бон схъӕлӕс кӕныны фадат уыдзӕн куыд гом арвы бын, афтӕ бӕстыхӕйтты дӕр. Уыимӕ ма хӕдзӕрттӕм хӕстӕг. Адӕм ифтонггонд уыдзысты хи хъахъхъӕныны фӕрӕзтӕй. Россети Цӕгат Кавказ афӕдзы райдианӕй Цӕгат Ирыстоны балӕггад кодта 680 ног пайдагӕнӕгӕн. Цӕгат Кавказ Энерго фондз мӕйы ӕмгъуыдмӕ электрон тых бауагъта 686 абонентӕн. Уый ивгъуыд азимӕ абаргӕйӕ у 40% фылдӕр. Ног пайдагӕнджыты хсӕн сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты, фелсырон пунктты, бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты, амалхъомады объекттӕ, хъӕууон хӕдзарадон комплекстӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ афӕдзы райдианӕй профилон куыстуатмӕ ӕрбацыд 681 курдиаты. Ӕркасты фӕстӕ фӕндзай авд пайдагӕнӕгимӕ бафыстой сӕрмагонд бадзырдтӕ. Ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ цалцӕггӕнӕн ӕмӕ арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны юридикон бӕрнондзинадимӕ куыстуӕттӕн сӕ 99% сӕрмагонд бадзырдтӕ бафыстой Цӕгат Кавказ Энергоимӕ. Куыстуаты куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис, уыцы 10 000 куыстуатӕй сӕрмагонд бадзырд нӕ бафыстой 130 организацийы. Цыбыр рӕстӕгмӕ ӕппӕт хъӕугӕ домӕнтӕ куыд куы нӕ баххӕст кӕной, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ ӕнӕ электрон тыхӕй баззайой. Сердце даю детям, зӕгъгӕ, конкурсы дыккаг къӕпхӕны хатдзӕгтӕ скодтой Цӕгат Ирыстоны. Ӕппӕтуӕрӕсейон конкурс арӕзт вӕййы уӕлӕмхасӕн къабазы кусджыты хсӕн. Профессионалон ӕмвӕзад фӕхъахъхъӕнынц ӕхсӕз номинацийы: техникон, сфӕлдыстадон, бӕстӕзонӕн, ахуырадон, физкультурон, спортивон, социалон, педагогон ӕмӕ профессионалон. Дебют. Дыууын цыппар курсантӕй иннӕ къӕпхӕны архайдзӕн 18. Цӕудзӕн августӕй сентябрьмӕ. Абоны уӕлахиздзауты та схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй ӕмӕ ӕхцайы сертификаттӕй. Чем помогает педагогу? Ацы конкурс хорз уымӕй у, ӕмӕ дӕсныйад ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр вӕййы. Ӕрыгон ахуыргӕнӕг йӕхицӕн райсы ног зонындзинӕдтӕ, фӕцалх вӕййы коллективы кусыныл. Специалисттӕ сӕхиуыл кусгӕйӕ рӕзынц, уыимӕ сӕ фӕлтӕрдзинад фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Пешеход, зӕгъгӕ, профилактикон мадзал цӕуы Цӕгат Ирыстоны. Йӕ сӕйраг нысан у адӕмы фӕндаггон фыдбылызтӕй бахъахъхъӕнын. Инспектортӕ сӕ цӕст дарынц Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ нӕ республикӕйы районты фылдӕр змӕлд кӕм ис, уыцы бынӕттӕм. Сӕрмагондӕй Беслӕны инспектортӕ уромынц, фӕндаггон фӕтк чи халы, уыцы фистӕгцӕуджыты ӕмӕ хӕдтулгӕты шофырты. Рахизфарсы районы цӕрджытимӕ сарӕзтой ӕмбарынгӕнӕн куыст. Ныхас кодтой фӕндаггон змӕлды домӕнтӕ чи не ххӕст кӕны, уыдонимӕ. Закъонхалджытӕм кӕсы административон ивар, уый та у иу минӕй 2000 соммӕ ввахс. Акци цӕудзӕн нудӕсӕм июньмӕ. Внимание, дети, зӕгъгӕ, профилактикон акци цӕуы Дзӕуджыхъӕуы. Мадзалы сӕйраг нысан у сывӕллӕтты архайдимӕ фӕндаггон фыдбылызты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын. Сӕрдыгон рӕстӕг сабиты бахъахъхъӕнын паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ нымайынц сӕ сӕйраг хӕсыл. Транспортон фыдбылызты аххосаг у, шофыртӕ фӕндагмӕ лӕмбынӕг кӕй нӕ кӕсынц, уый. Уымӕй уӕлдай ма сывӕллӕттӕ дӕр сӕхӕдӕг къӕрцхъус нӕ вӕййынц. Инспектортӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ ныййарджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой, фӕндаджы сӕрты раст хизыны уагӕвӕрдтӕ. Уымӕй уӕлдай ма сын ӕмбарын кодтой, сабитӕ хӕдтулгӕйы ласгӕйӕ хъуамӕ баст уой ӕдасдзинады ронӕй. Уӕдӕ рухсыздахӕн нысӕнттимӕ уӕлӕдарӕсы тыххӕй дӕр рох кӕнын нӕ хъӕуы. Не мзӕххон уӕрӕсейаг боксер Гасситы Мурат гӕнӕн ис ӕмӕ рингмӕ рацӕуа фӕззӕджы. Профессионалон боксы IBF ӕмӕ WBA-йы версимӕ гӕсгӕ раздӕры чемпионӕн йӕ тыхтӕ бавзарыны фадат ис Сочийы. Уый тыххӕй фехъусын кодта Уӕрӕсейы боксы федерацийы сӕйраг секретарь Умар Кремлев. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Гасситы Мурат фӕстаг хатт хӕцыд 2018 азы июлы. Уӕд фӕхӕрд Украинӕйы минӕвар Александр Усикӕн, уый фӕстӕ йын цалдӕр хатты травмӕты тыххӕй рингмӕ рацӕуын нал бантыст. 26-аздзыд спортсмены курдиаты къӕбицы 26 уӕлахизы, уыдонӕй 19 нокаутӕй, иунӕг хатт фӕхӕрд. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци агурут нӕ официалон сайт Иристон Стълп ТВ-ыл. Стау зӕгъын хӕрзӕхсӕв, ӕнӕнизӕн ӕмӕ стут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр нӕ ног фембӕлдмӕ.